ស្វាគមន៍មកកាន់ឆានែលខ្មែរញូរីដឺសូមជូនឡាយនិងសាប់ស្ក្រាបដើម្បីទទួលបានព័ត៌មានថ្មីៗទីបំផុតអុកញ៉ាអៀនសៀវមីយំក៏គ្រុកលើកដៃសំពះសុំទោសមហាគ្រូសាខ្មែរចំពោះពាក្យពេចន៍ជេរបញ្ចោលកន្លងមកបាទជាងយើងទៅតាមដានទាំងអស់គ្នាការពីម្សិលមិញនេះអុកញ៉ាអៀនសៀវមីបានចេញនូវវីដេអូរៀបរាប់ទាំងទឹកភ្នែកហោសស្រៈលើកដៃសំពះសុំទោសដល់ប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាទាំងអស់ចំពោះការប្រើប្រាស់ពាក្យសម្ដីអសុរោះជាបញ្ចោពេលកំពុងឡាយវីដេអូកន្លងមកដែលធ្វើឲ្យអ្នកនិយមលេងបណ្ដាញសង្គមជាច្រើនមានចិត្តស្អប់ដោយគិតថាជាមនុស្សអាងអំណាចសម្ដីអាក្រក់គ្មានសីលធម៌មិនស័ក្តិសមមានឈ្មោះជាអុកញ៉ាជាដើមវីដេអូរៀបរាប់ការសុំអភ័យទោសទាំងទឹកភ្នែកហូររហាមនេះបានអន្ទងយកការអាណិតអាសូរយ៉ាងសន្ធឹកសន្ធាប់ពីមហាជនដោយក្នុងនោះអុកញ៉ាអៀនសៀវមី បានលើកដៃសំពះសូមការលើកលែងចំពោះកំហុសកន្លងមកដែលកើតឡើងដោយអារម្មណ៍ឆេវឆាវបន្តអធិប្បាយទាំងសឹកសួរថាសូមលើកម្រាមដៃដប់សូមទោសទៅកាន់បងប្អូនមហាជនដែលមិនចូលចិត្តរូបនាងខ្ញុំសូមកុំបន្តចូលជេរទៀតអីព្រោះពេលខ្លះនាងខ្ញុំទុកអារម្មណ៍មិនបាននាងខ្ញុំសូមឲ្យបងប្អូនមួយចំនួនដែលស្រឡាញ់រូបនាងខ្ញុំបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរទាំងអស់ បើសិនជាពីមុននាងខ្ញុំជេរលើសលោះការលក់ដូរតាមអនឡាញតែងតែមានការជេរបញ្ចោលកន្លងមកសូមបងប្អូនលើកលែងទោសឲ្យនាងខ្ញុំផងនាងខ្ញុំអៀងសៀវមីសូមលើកម្រាមដៃដប់នាងខ្ញុំសូមអភ័យទោសដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាផងជាមួយនឹងវីដេអូឡាយដែលបានរៀបរាប់ទាំងទឹកភ្នែកសស្រៈពីសំណាក់អុកញ៉ាអៀងសៀវមីដែលបានធ្វើការលើកម្រាមដៃដប់សុំទោសជាសាធារណៈចំពោះបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរទាំងអស់ ដែលទាំងអ្នកស្រឡាញ់ក៏ដូចជាអ្នកដែលមិនចូលចិត្តសូមមេត្តាកុំបន្តជេរនៅក្នុងពេលដែលអ្នកនាងឡាយវីដេអូលក់ផលិតផលជាដើមបាទដោយហេតុឃើញថាមួយរយៈពេលមុនគឺលោកអង្គញ៉ាអ៊ីនសៀវមីតែងតែឡាយលក់ផលិតផលហើយក៏បានជេរមនុស្សមួយចំនួនដែលប្រើពាក្យសម្ដីមិនសមរម្យតាមរយៈការខមមិនចូលទៅក្នុងវីដេអូឡាយហើយដូច្នេះហើយបានជាមានពាក្យជេរបញ្ចោ ក៏ដូចជាពាក្យអសុរោះមួយចំនួនដែលជាហេតុធ្វើឲ្យប្រិមិត្តក៏ដូចជាមហាជនមានការប្រតិកម្មយ៉ាងខ្លាំងបាទបើសិនជាមនុស្សធម្មតាឬក៏ជាមនុស្សសាមញ្ញគេប្រហែលជាមិនសូវយកទោសអូដំណើរអីទេបាទក៏ប៉ុន្តែអ្នកនាងអៀនសៀវមីគឺជាបាទអុកញ៉ាមួយរូបហើយក៏ជាមនុស្សដែលមានឥទ្ធិពលម្នាក់នៅក្នុងសង្គមផងដែរហើយដូច្នេះហើយគ្រប់ពាក្យសម្ដីរបស់អ្នកនាងគឺតែងតែមានការចាប់អារម្មណ៍ពីសំណាក់មហាជនទូទៅ ចង់សង្ឃឹមថាអ្នកដែលជាបុគ្គលល្បីនៅក្នុងសង្គមក៏ដូចជាអ្នកដែលមានឋានៈខ្ពស់ខ្ពស់សូមមេត្តាប្រើពាក្យសម្ដីឲ្យបានសមរម្យពីព្រោះវាបង្ហាញអំពីវប្បធម៌ក៏ដូចជាបង្ហាញអំពីសីលធម៌នៅក្នុងការរស់នៅជាការពិតណាស់គ្មាននរណាម្នាក់ចូលចិត្តពាក្យជេរបញ្ចោលនៅតាមបាទសង្គមនោះឡើយសូម្បីតែរវាងគ្រួសារក៏ដោយគឺมันមានអ្នកណាចូលចិត្តទេ ដែលឡែកមនុស្សមួយចំនួនតែងតែយកពាក្យជេរបញ្ចោចេញមកប្រើដាក់អ្នកដទីនៅពេលដែលខ្លួនឯងមិនពេញចិត្តនៅអ្វីមួយនេះគឺជាទម្លាប់មិនល្អឡើយបាទចឹងយើងចង់ដឹងថាតើអត្តន័យក៏ដូចជាពាក្យពេចន៍របស់អ្នកនាងអៀនសៀវមីឬក៏អុកញ៉ាអៀនសៀវមីបានថ្លែងទៅកាន់មហាជនយ៉ាងណានោះចឹងយើងទៅតាមដានទាំងអស់គ្នាខ្ញុំពេចអត់អោយអង្គុយទេប៉ុន្តែនាងខ្ញុំមិនអស់ចិត្តព្រោះស្រឡាញ់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាមិនចង់ឲ្យបង
bọn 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 nhiều khi ông mình ai đã tọt đó cho mùi nặng nề tôi kia chơi nhưng khi ông cái thao nhưng khi ông còn nhưng khi mình ai đây nhưng khi ông tay cất tay cha nã cứ nhưng khi ông ăn bị một mà tôi chỉ bảo xin nhưng xong lâu mà đêm nay đó tất cả bọn bọn mà chôn này mình chơi chết ruột nhưng khi ông xong không chơi chơi nhưng khi ông tiếc ai phù ê khá nên khi dùng tập ở đó mình bán thế không dùng đã không nên không dùng nên khi mình ở chân
nên khi ông xong mọi bóng ổn khá mua chùm nôn ta sẽ lấy được nên khi ông chơi chật nên khi ông bóng ổn chạy chân khá mai chẳng ơ mà nên khi ông bị môn lý dây ạ sử dụng chơi lớn lộp ca lộ đầu tham online vì ta anh cầm yên nhưng mà chưa ta nên lộ online nên mình chết chết thế ta nên khi ông khỏi mơ bà mẹ bạn ơi tụ miên nên khi ông ta chơi nên ơ thế mà nên khi ông bị môn mơ lý dây tơ bóng ổn mình chơi chật tại miền ca chạy đường bò niên kinh nhom sông bóng bồn không phải cần niên kinh nhom niên kinh nhom yên xiêu mây sông lấp bềm nai nấp sông thật sọc niên kinh nhom sông ở phải tô nấp bóng bồn để ở khnề phong nguyên sai tục ở lòng cùng nhom chạy tam cùng đủ đó sông phục mây không phải cần tốt phải niên kinh nhom ấy một nghìn cái ông chỉ nhận lỗ lên cái chỗ mà chê nên cái mặt chất tập bà rộm coi coi mà nên cái ông tay tay tập bà rộm khôn ai nên cái ông tay tay này dây lỗ lỗ tới cái chê nên cái ông nhưng xong bỏ bốn mua dùm nôn đây mình chữa chất nên cái ông không chỗ mà chê nên cái ông ơi nên cái ông có miền bé đông có miền chất đây nên cái ông phải chạy chơi đây nhóm xong bò nhóm xong rượu bạc nhóm nhóm xong mình sẽ đây sau cái mỗi con cái nhóm mỗi của xa nhóm sọc cái thịt xào xong là dùng thịt chẳng đang dậy lấy lấy chắc bắt ra còn mọi cái phết mà anh cô dũ thế xong bông phố mà chú đừng ơ lực lên rồi còn một con chó bị mất mà xong lực lên tôi phải ở rụt nên cái nhóm phong nên cái nhóm xong tôi bỏ bỏ gì xa thì là xong lực bởi hiểm này đâu xong tôi mà chôn đến ớ nên cái nhóm xong rùa bạc xếp xong ai mới thấy xong lời nên cái nhóm bạc kia mà nói nên cái nhóm cười tê bên tay nên cái nhóm mình ớt chân nên cái nhóm ở miền ấy miền kia ông dùng dũng sợ được mình thiệt lâu anh xin rùa rắm dậy tạm xin rùa đó đó mình sợ mà đâu không bông bông sai miền tầng ổn bông nhưng miền tầng ổn nhưng đã con tao bị ngay sốc mà chưa mà bị một mơ nên cái nhóm bạn có chứ không là bọn bọn nhưng khi nhóm xong to chỉ xa thiệt là không phải cần tóc bay đâu nhưng khi nhóm ấy nhưng khi nhóm miền bè đâu miền sạch miền chiêm để bọn bọn chân mà bọn bà cái chỗ mà chê cái này là cái tóc bàn thế ta là nhưng khi nhóm tóc bàn đấy ra miền bọn miền bà mà điệp rõ ra ư, hai tu miền say ơi nhưng khi mà nãy tập tôi chung lùa trên này nà tê xong rồi rộng thì chắc vậy ở đó bà xin chăm đi chăm vậy và tôi là thiệt ở lại nên nên chăm từng ngọn này nên khi ông xong xong mẹ nên khi ông mặc chân viên này tê bọn bọn chẳng tin mà lật phán nên khi ông tình tham con nên khi ông lại bọn nên khi ông lại hai cái xong tôi đã bán ăn cái mình tới bộ phòng muốn cái chân nâng nhưng cái áo nhung cười phải cái áo nhung xong mày hỏi bán chân tại cái nhung mà là chặt tê nhung cười bộ phòng bán ăn bị nhung nhớ cho lòng bị nhung bộ phòng chơi cho môi dụng luôn thôi xung xuyên lang là bấy con cha á con chờn bong ôi nhóm miền con ở đây rơi tê bọc mẹ ơi nhóm sao ơi hai xong bọc ôn tê mùi con đừng có lo mơ để nên kiếm bị môn tiếng sạch xe tiếng xong đầy á xa ruột tiếng ơ nên kiếm kẹp hoặc kẹp mà ơi tiếng bị ba mẹ bọc ôn ơi tê tù miền bạc đầy nên khi mặt này tay xong bay tay ngày môn bé ác bó xa bay xịt xịt mà đau nước mê rộng tắc luôn ai in command hả thì dù ai mà có bị lơ
Nhiều khi mình đã chơi bóng bóng chẳng ai bóng bóng mình sẽ khai sọc. Nhiều khi mình xong xong lượt đây xong to bóng bóng chỉ xa tiền là đập khai nâng xong to bóng không bật căn to bay nhưng khi mình muốn mà công bạn cho tôi không nên để bỏ bỏ ra lại đập khe nữa tay sẽ lên tay chun po nhưng cái nhóm ba tiếng này cứ chỉ bịa sầm đây ở bờ ông nhà yên xìu mây rứt co nè niên yên xìu mây đại ban thuê cả like video lượng mà riêng đại đọc sầm pè sầm tô bằng phone và chia bộ đặt tham ai tiếng ô tiếng nét đại cho chất nét đại mình cho chất số so meta bằng chụp nè cam chi có được chữ cam prao bịa sầm đây ạ số ru từ cam nè niên tiệt lời ba hơi ca ca prai clu ni dương sầm khâm tha chia cùng ru đò lò muối sầm rập sầm công cam phụ chia dương ai nhận đầu tư đã miễn atipol hai bộ cai chế tam lái bắt số meta bận chụp nơi cai chế bận chào nơi tiếng orkney rôm kia lục bằng bàn cai chế bận chào tam online rôm chỉ môi nâng video môi ni phong đai ông nhà in siêu mây cọp màn ẩn tôn dục chất bong phôn và chia porot dương chỉ cho ơn đa chỉ nhẹ contro cơ đôi chỉ nhẹ đai mình cho chất bình một đòi nhà niên ban thuê ca cai prai luôn pimon nhà niên ban giải tha quát có chỉ nhẹ bà đai cho chất sexy đấy tại cai pe đai ở bộ mặt đai ban hai từ này nom chỉ mỗi những rương ra sexy xì cả đôi chỉ rương ra chỉ bằng trao prapi asuroni thôi ao là nên yên sửa mấy co sửa ra chất like video trên sông tô phục mai bóng phôn tại ngọc kia tài mà đông nên cái nông sập hiệp này sau cập hiệp bằng sai là o rôm chỉ mỗi những pe và lia còn phong tài popu hơi lừa tha nên cái nông phu cứ miên con plu đo từ pi hai được trên hai bàn chỉ sau cập hiệp bằng là o croupet mình ai ở ông quay bàn ti cứ ao sửa ra kia nhà bạn cho nó có vật tay đời xa tay mình ở chất cứ tay tầm miên mà nô châu từ chê prapi ạ sở ruột đạn là miếng hai đứa chân này hai bàn chia trình video tiền đại lực luôn cặp bông tay miên sọc hợp hiệp mình lo bạc đi rương ra đại tạ tôm chỉ môi nâng ọc nhà yên siêu mây có trạng bàn bình chọc hai nơi bình đi hai xong khâm thạp bọc mạng bông ổn nâng mình bảo cánh tô ổ đồng nào vậy tiệt lời bác chân có xong bình chọc bó đồng miên môi ni tài trâm lý hai complete chui like share subscribe nâng cho chú còn đăng đám bay từ tôi bàn bó đồng miên thamay thamay bà chăm thân ấy chúc khi nha chú mực xong bàn video cao ổn xong chùm rệp lìa.